Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia selalu semua saudaraku. Kali ini saya akan menampilkan video tentang yang saya live kemarin saat pemijatan terapi ya, saraf urut kombinasi kretek ya. Sekarang dia sedang di halaman rumah yang saya terapi kemarin ya, yang wanita. Akan saya tanyakan gimana keadaannya sekarang ya, setelah diterapi ya, sekitar 2 hari 3 jam ya, kurang lebih dari sekarang ya. Ini dia baru selesai menyuci ya. Gimana keadaannya? Ya, alhamdulillah udah enakan, pileknya udah sembuh, batuknya juga sudah sembuh, pusingnya juga sudah sembuh, badan enak. Ini tadi habis selesai nyuci ya, terus pijitannya mantap, enak, badannya sudah Ringan, agak ringan semua, enteng badannya, pijitannya mantap. Itulah saudaraku atas jawaban yang telah saya terapi 2 hari yang lalu ya. Semoga ada manfaatnya ya. Itulah cara-cara saya setiap terapi pasien dengan metode saraf urut kombinasi kretek. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe-nya ya. Terima kasih. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.